Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст Плиты Георгий байрайут. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операци хуссарирыстойнаг архайджытимӕ. Президент ӕфсӕддонтӕн загъта зӕрдиаг бузныджы ныхӕстӕ се фсӕддон хӕс хъӕбатыр ӕмӕ ӕнувыдӕй кӕй хӕст кӕнынц, уый тыххӕй, схорзӕхджын сӕ кодта уӕлдӕр паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Хуссар Ирыстонӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы хайад чи исы, уыцы хӕстонтимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сыл зӕрдиагӕй сӕмбӕлд ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады тыххӕй. Мах сӕрыстыр стӕм уӕ архайдӕй ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлахизимӕ, загъта Гаглойты Алан. Тынг ӕхсызгон мын у абон, уӕлдайдӕр Виосӕй, кӕй ссыдыстут мӕ Виосӕй, кӕй фембӕлдыстӕм. Мӕн фидар уӕлахиз ут, нӕ фыдбылыз ут. Алы хатт дӕр ӕй зӕгъын байдайӕм мӕнӕн, ирон дӕр бахатджынӕн, уӕлдайдӕр командиртӕ. Сӕхи дӕр ӕмӕ сӕ солдатты дӕр хъуамӕ ӕвӕрой дӕргӕнӕнджынӕй. Хъыгагӕн, миллионтӕ не сты. Мӕныл иу адӕймагы, иу ӕфсымӕры уӕззаудзинад дӕр фӕзынын байдайы тынг. Гаглойты Алан банысан кодта ирон хӕстонты егъау хайбавӕрд уӕлахиз хӕстӕгдӕр кӕныны хъуыддагмӕ, сымах хъӕбатырӕй хъахъхъӕнут Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы интерестӕ, банысан кодта президент. Стыр бузныг дӕр ирон лӕджы ном бӕрзонд кӕй хӕссут, кӕмдӕриддӕр ныхасы рхомбойды ирон лӕппуты тыххӕй тынг бӕрзонд ныхӕстӕ, тынг тыхджын ныхӕстӕ зӕгъын бойдӕнджы. Мӕн алкӕмӕн дӕр вӕнбойды ӕхсызгон. Фидорут мӕ уӕхи хъумӕ бавӕрох, шофӕрсы кӕд йӕ кӕронмӕ босӕвитмӕджы. Нӕуидӕр Ирыстон тынг фӕрыст ёсы хъуыддагӕй. Фӕстӕмӕ та хъайтарзинад фӕлхатт кӕнӕм, мах дӕр гӕнӕн уӕвгӕ йӕхӕдӕг бӕргӕ фадӕттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ фылдӕр куы алы звонокмӕ дӕр, фӕлӕ мӕнӕ лӕппутӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ сӕрмӕтитӕ уӕддӕр сӕ хъусдарӕн байдӕнчмӕ. Гӕнӕн уӕвгӕ кӕм сывӕн байдӕй фӕкӕсӕн, сӕ фӕрсты нахизын байдӕн. Алчидӕр уӕ подразделение фсымӕры салӕмттӕ фӕхӕццӕ кӕнӕд, мӕстыр бузныджы ныхӕстӕ лӕппутӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы сӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕны рӕстӕджы хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар кӕй ӕвдисынц, уый тыххӕй къорд хӕстоны президенты къухӕй райстой бӕрзонд паддзахадон хорзӕхтӕ. Наградить медалью «Защитнику Отечества» Кубаева Алана Владимировича. Чуева Аслана Васильевича. Чуева Шамиля Сергеевича. Гаглойты Лонор фӕракодта Татарстаны сӕргълӕууӕг Рустам Минихановӕн йӕ райгуырӕн боны фӕдыл. Дӕ паддзахадон архайд у дӕ раттӕг адӕмӕн удуӕлдай лӕггад кӕныны цӕстуынгӕ дӕнцӕг. Дӕ къухдариуӕгады бын Татарстан алварсонӕй рӕзы, фидар кӕны йӕ экономикон потенциал. Хуссар Ирыстоны дын аргъ кӕнынц куыд сыгъдӕгзӕрдӕ хӕлар ӕмӕ ӕууӕнкджын адӕймагӕн. Ныфс ӕвӕрын нӕ республикӕты хсӕн хорз ахастытӕ дарддӕр тыхджындӕр кӕй кӕндзысты нӕ адӕмты хӕрзиуӕгӕн, загъдӕуы арфӕйы фыстӕджы. Ацы къуыри арӕзт ӕрцыд хицауады ног сконд. Президент Гаглойты Алан бафыста бардзырдтӕ хицауады сӕрдары хӕдивджыты ӕмӕ министрты снысан кӕныны тыххӕй. Ног сконд раздӕры хицауады минӕвӕрттӕн сӕ фылдӕр бахъахъхъӕдтой сӕ куысты бынӕттӕ. Ахуырады, культурӕйы ӕмӕ финансты министрадтӕн снысан кодтой ног къухдариуӕггӕнджыты. Афтӕ ма кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд цалдӕр комитет ӕмӕ Цхинвалы районы администрацийы дӕр. Дзауастӕуккаг скъолайы байгом хӕстон намысы музей. Уым фенӕн ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты Дзауы районы цӕрджыты хуызистытӕ. Ноджы ма ветеранты сӕрмагонд дзаумӕттӕ дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дзауы астӕуккаг скъолайы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд ӕфсӕддон намысы музей. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты номыл равдыст ӕрмӕст артефакттӕ не сты, фӕлӕ советон салдатты сгуыхтдзинӕдтӕн кад кӕнынӕн ноджыдӕр иу фадат. Музейы къултыл ӕвдыст цӕуы хӕсты хроникӕ, Дзауы районы цӕрджыты къамтӕ, кӕцытӕ хӕцыдысты иуыл тугкалӕндӕр хӕсты фронтыты, афтӕ ма скъолайы ахуыргӕнджытӕ, хӕсты хайадисджытӕ. Ахӕм музейтӕ саразыны фадат фӕцис президент Владимир Путины хъӕппӕрисы фӕрцы программа «Победили вместе»-йы фӕлгӕтты. Прежде всего, от своего имени, от имени своего коллектива, от имени всех учащихся я хочу сказать слова благодарности исполнительному директору благотворительного фонда Российской Федерации «Память поколений» Кругловой Екатерине Геннадьевне, а также ее заместителю Сергеенко Марине Олеговне. Огромное спасибо администрации нашего района во главе с Вандой Николаевной Тибиловой, бухгалтеру администрации Казусовой Нелли, работнику культуры Манеевой Алане Юрьевне и, конечно же, моему коллективу, который помог в создании и открытии нашего музея. Музейы ӕвдыст цӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты сӕрмагонд дзаумӕттӕ, кӕцыты ӕрӕмбырд кодтой бирӕ азты дӕргъы ӕмӕ экспозици дарддӕр дӕр хъӕзныгдӕр кӕндзӕн, банысан кодта скъолайы директор Санахъоты Альбинӕ. Наша задача – сохранить не только память о прошлом, но и передавать эту память из поколения в поколение. И в этом нам поможет вот наш замечательный музей. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тедеты Альберт куыд загъта, афтӕмӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты историон мысынад бахъахъхъӕныны фӕлгӕтты фарастӕм майы районы байгом уыдзӕн ӕндӕр ахсджиаг объект дӕр, Уӕлахизы парк. Памятник уже готов, выставлен. Надеемся, с Божьей помощью к 9 мая еще открытие этого памятника. То, что сегодня вы здесь увидите, это благодаря Российской Федерации. И от имени администрации района хотелось бы поблагодарить всех. Музейы байгомӕн канд Дзауы астӕуккаг скъолайӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы реставраци ӕрцӕудзӕн 66 цыртдзӕвӕны ӕмӕ къорд скъолаты та байгом уыдзысты музейтӕ. Конечно же, когда вот этот большой проект, мы уже поняли, что этот большой проект будет реализован, мы начали выбирать именно те места, где у нас много молодежи, много подрастающего поколения. И, конечно, школа, в которой мы сегодня находимся, была одна из первых. Здесь более 200 учеников. И, конечно, с появлением этого музея они, конечно, будут брать правильный пример. Мы передаем им эстафету памяти. Нам обязательно нужно сказать спасибо президенту Российской Федерации, который из своего фонда выделил средства на реставрацию памятников Южной Осетии и открытие вот таких музеев. Кадджын мадзалы кульминаци уыд ирон тырыса бахӕссын ӕмӕ республикӕйы гимн сыххӕст кӕнын. Музейы байгом кӕныны ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдон номарынӕн ӕнусон арт ссудзыны бар лӕвӕрд ӕрцыд скъолайы ахуырдзаутӕн. Мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд пионертӕм исыны цытджын церемони. Мадзалы ма ӕрымысыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕдонтӕ, ирон адӕмы национ сӕрибаргӕнӕн хӕсты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Дзабыртӕ, зӕронд радио, ӕфсӕддон алюминийӕ конд мигӕнӕнтӕ, госпиталы медицинон хо Магкоты Соняйы пилотка. Ацы дзаумӕттӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕмӕ сты ӕвдисӕндартӕ уыцы ӕвирхъау цаутӕн. На музей экспонаттӕ, кӕсыдӕртӕ бакодтам ӕлхӕнгӕ, кӕсыдӕртӕ мы собирали всем коллективом. Мӕнӕ именно мӕнӕ хадон сты, вот это орденская планка с лентами государственных наград сты мӕхи дедушка Санакоев Василий Тимбулович, это ветеран войны, который служил хӕцыдис Керчы Украинӕйы. Фӕцӕф ис, йӕ нӕмгуытӕ баззадысты йӕ къахы, йемӕ цахаста мӕрдты бӕстӕм дӕр. Мадзал фӕцис зарӕг «Катюша», кӕцы ссис Стыр Уӕлахизы символтӕй иу. Гӕцойты Алан цалдӕр мӕй дӕргъы арвыста тынг ӕндыгъд уавӕрты дыууӕ бӕстӕйы хсӕн. Цалдӕр мӕйы размӕ йӕ иунӕг ӕмбӕхсӕн уыд йӕ машинӕ, фӕлӕ ныр ссардта йӕхицӕн цӕрӕн бынат дӕр ӕмӕ куыст дӕр. Ныртӕккӕ Гӕцойты фырт кусы ӕмӕ куыд цӕры, уый бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Ныр Гоцъойты Алан йӕ цард кӕны графикмӕ гӕсгӕ. Райсомы 8 сахатыл уый вӕййы йӕ куысты уӕлхъус. Машинӕйы уынӕрмӕ байхъусгӕ уымӕн йӕ бон у цыфӕнды компьютерон сканерӕй дӕр хуыздӕр хӕлцы цы ис, уый рабӕрӕг кӕнын. Абон Аланы фидарӕй уырны йӕ рухс сомбон. Ӕрӕджы дӕр ма уый нӕ зыдта, разӕй йӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Вазыгджын юридикон къӕппӕджы бахаугӕйӕ закъонмӕ гӕсгӕ йӕ хӕдзармӕ раздӕхыны фадат ын кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн нӕ сюжеты хъайтарӕн сӕфын райдыдта йӕ ныфс. В свое время родители, когда поехали в Таджикистан, и, естественно, свидетельство о рождении получил в Таджикистане, потом развал Союза, естественно, остался там. Получил уже таджикское гражданство. Жил во Владикавказе с 12 года, да. И постоянно пересекал границу. Для регистрации, вот для этих. делу. И в этот раз, когда я выехал, я не знал то, что мне поставили запрет на въезд в Россию. И в итоге застрял там. Питание было. Наши ребята осетины, кто ездил туда, привозили с дома тоже отправляли. И российские пограничники там чем могли, тем помогали. Цалынмӕ информаци нӕ республикӕйы къухдариуӕгадмӕ нӕ фӕхӕццӕ, уӕдӕ афтӕ зын, цыма уавӕрӕн аскъуыддзаггӕнӕн нӕй. Фӕлӕ президент Гаглойты Алан йӕхӕдӕг сӕрмагондӕй кӕй архайдта, уый фӕстиуӕгӕн бюрократон ӕнӕрастдзинад ӕркодта не мбӕстаджы ацы уавӕрӕй аирвӕзын кӕныны фӕдыл операци ауадзынмӕ. Ацы адӕймаджы уӕззау историимӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи каст. Цыбыр рӕстӕгмӕ скъуыддзаг ӕрцыдысты ӕппӕт юридикон фарстытӕ ӕмӕ ӕппынфӕстаг Годзойты Алан ӕрбахызт паддзахадон арӕны сӕртыл. Начался вот этот процесс, подключились люди, многие. Потом обратились к Алану Эдуардовичу Гаглоеву с решением этого вопроса. И в итоге, благодаря ему, решился этот вопрос. Последнее, пока сюда не приехал, я не верил этому, как говорится. И даже когда я здесь уже был, как бы, ну, как объяснить это правильно, не мог еще до сих пор то, что прийти в себя. Фӕлӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбаздӕхын уыд ӕрмӕст проблемӕйы иу хай, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд ам йӕхи бынаты ссарын дӕр. Рахицӕн ын кодтой цӕрӕн бынат, автомеханикӕйӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад та йын баххуыс кодтой куыст ссарынӕн. Ныр уый у автохӕдзарады ӕнтысы мотортӕ аразӕг. Алан цалцӕг кӕнынмӕ ӕрывналы тынг хӕлд машинӕтӕм ӕмӕ скусын кӕны куыд зӕронд, афтӕ фӕсарӕнтӕй ноглас машинӕтӕ дӕр. Машинӕйы хӕйттӕ зонын ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад уымӕн фадат радтой йӕ куыст ӕнтысынӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Ныридӕгӕн дӕр ын ис бирӕ клиенттӕ. 3 месяца уже здесь помогли обустроиться жилплощадью, с работой. Естественно, надо доводить до конца эти все нюансы, чтобы был уже и комфорт, и порядок. И ну, спасибо всем, кто помогал мне в этом. Слава богу, сейчас все нормально, и коллектив у нас хороший. Отношение такое, так как будто я всю жизнь прожил здесь, и такого нету, чтобы вот приехал или как, что-то такое. Отделения нету абсолютно. Годзойты Аланы цӕвиттон символ ссис уымӕн, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадӕн лозунг нӕхиуӕтты ӕнӕхъусдардӕй нӕ уадзӕм, ӕрмӕст ныхӕстӕ кӕй не сты, фӕлӕ конкретон архайд, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн фӕивы адӕймаджы хъысмӕт. Годзойты Алан фӕнд кӕны Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг суӕвын, ардӕм йӕ бинонты дӕр ӕркӕнын ӕмӕ ам ӕрцӕрын. Не мзӕххон ӕвзонг амалхъом зайын кӕны тюльпанты алы хуызтӕ. Дидинджыты архайын уый райдыдта цалдӕр азы размӕ. Ныридӕгӕн фӕбӕрӕг ис, йӕ архайд ӕнтыстджын кӕй у. Амалхъом йӕ архайд ӕнцой кӕны рауадзгӕ фӕллойы хӕрзхъӕддзинадыл. Рудзынгӕн ныттийӕ у февраль, фӕлӕ ам ныридӕгӕн дӕр ралӕууыд майы мӕй. Хъӕрмуатон хӕдзарады стабилон 15 градусы ӕмбӕлон уымӕлад ӕмӕ алыхуызон рӕсугъд дидинты хуызтӕ. Ам чысыл фӕзуаты бацыд дидинты ӕнӕхъӕн денджыз, тюльпантӕ классикон сырх-сырхид хуызӕй суанг экзотикон мыггӕгты онг дӕр. Уыдон ӕрзайын кодта ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг Пӕрӕстаты Анатолий. Ӕппӕт дӕр райдыдта цалдӕр азы размӕ. Сӕрӕй уал уый ӕстӕм мартмӕ уӕймӕ ласта дидинтӕ, фӕлӕ фӕстӕдӕр бамбӕрста, йӕхӕдӕг сӕ куы ӕрзайын кӕна, уӕд ын пайда дӕр кӕй уыдзӕн. Фыццаг аз йӕ амбициозон фӕндтӕ ӕнтысын нӕ уыдысты, фӕлӕ иу къуыхцыйы фӕстӕ къухтӕ ауадзын нӕ хъӕуы. Растдӕр ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Анатолий. Нӕхӕдӕг бухъовдыстӕм, фыццагон согътам, нӕхӕдӕг гыццыл теплицӕ сарӕзтам, теплицӕ уыдис. Маджы захӕм тыххӕй сӕвӕстӕ систа. Ну, нӕхи уыди климат уыдис, йӕхи микроклимат нын хъӕуы, температурный режим нын хъӕуы, кӕсы уыдис румен, ну, бирӕ нюанстӕ уыдис, растӕг зыдтам, стӕй упит дӕр нӕ уыди афтӕ схонӕм нӕ фыццаг упит уыдис. Сезонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой декабры мӕйы. Тюльпанты бынтӕ ӕрластой Голландийӕ, равзӕрстой алыхуызон мыггӕгтӕ. Классикон сырх ӕмӕ бур хуызтӕй дарддӕр ма ам зайын кӕнын райдыдтой пионы хуызӕн тюльпантӕ дӕр. Тюльпан у ахӕм дидинӕг, кӕцы йӕхимӕ домы уӕлдай ахаст, сӕрмагонд хъармад ӕмӕ ӕппынӕдзух хъусдард. Ацы домӕнтӕ куы нӕ ӕххӕст кӕнай, уӕд дидинӕг нӕ райхӕлдзӕн, кӕнӕ та бынтондӕр нӕ сырӕздзӕн. Ис йӕхи температурон режим кӕсмӕ гӕсгӕ хъуамӕ зонӕм, хъуамӕ ледай кӕной, кӕсойӕм. Намоджы шома иду кусар класса стейн сожна растаг уидӕгтӕ кожин иу хъӕуы статуской шин дӕр фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы стейн влажность режим на тынг важный коем постоянно свежий воздух чешаво, хъуамӕ вентиляция джах кусо. Ӕвзонг агрономы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг цас дидинтӕ ӕрзайын кодтай, уыцы нымӕц нӕ, фӕлӕ сӕ гъӕд. Цӕмӕй дӕ хъуыддаг размӕ цӕуа, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Йӕ зӕнг хъуамӕ уа фидар, йӕ сыф уымӕл ӕмӕ бӕзджын. Дидинӕн та хъуамӕ бӕрӕг кӕнын райдайа йӕ хуыз цахӕм у, уый. Растдӕр ахӕм тюльпан вазӕйы фӕлӕудзӕн иуыл къаддӕрӕй дыууӕ къуырийы. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, Анатоли алкӕцы дидинмӕ дӕр хицӕнӕй йӕ хъус кӕй фӕдары, уый. Сылгоймӕгты бӕрӕгбонмӕ ма баззад нымад бонтӕ, ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ацы тюльпанты арвитдзысты дидинтӕуӕйгӕнӕн дуканитӕм. Ныр та уал агрономтӕ архайынц алкӕцы дидин дӕр рӕсугъдӕй ӕрзайын кӕныныл, цӕмӕй нын ӕввахс рӕстӕджы нӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕной сӕ аив бакастӕй. Фыццаг брейкдансы чемпионаты кӕцы ацыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны Цхинвалы архайдтой хӕрзӕвзонг кафджытӕ брейкдансы ветеранты рӕнхъ. Цӕстахадгӕ аивадон тох цӕуыл ахицӕн, уый тыххӕй бӕстондӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны уагъд ӕрцыд брейкдансӕй фыццаг чемпионат. Хайад дзы райстой 13 курдиатджын кафӕджы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ уыд йӕхи стиль ӕмӕ фердӕхтдзинад. Атмосферӕ фыццаг уысмтӕй уыд хъӕлдзӕг, сценӕмӕкӕсджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, дисы сӕ чи бафтауа, ахӕм батлтӕм ӕмӕ фыдӕнхъӕл нӕ фесты. Импровизаци ссис алы номеры сӕйрагдӕр хай. Архайджытӕ ӕрмӕст развӕлгъау бацӕттӕгонд элементтӕ не вдыстой, фӕлӕ сценӕмӕкӕсджыты цӕстыты раз мысыдысты ног кӕфтытӕ. Музыкӕйы такт куыд ивта, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр ӕвӕстиатӕй ивтой сӕ тактикӕ. Бафтыдтой-иу сӕм акробатон элементтӕ, ӕрцахстой ритм ӕмӕ дзуапп лӕвӕрдтой аудиторийы энергийӕн. Уӕлдай диссаг уыдысты батлтӕ хайадисджытӕ-иу кафты руаджы кӕрӕдзиимӕ куы ныхас кодтой, уыцы уысмтӕ. Алчидӕр сӕ архайдта кафты элементтӕ ирддӕрӕй райхалыныл. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕцӕг сюрприз сси зӕронд скъоламӕ ног скъолайы ӕхсӕн сӕрмагонд тох. Чемпионат амонджытӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕ нӕ фӕзивӕг кодтой ӕмӕ уыдон дӕр рахызтысты кафӕн фӕзмӕ. Ӕвдыстой фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ӕвзонг кӕрӕдзийы куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Ацы бон ссис ӕцӕг бӕрӕгбон, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕлтӕртӕ чи баиу кодта, ахӕм стыр бон. Ӕвзонг брейк-кафджыты арӕхстдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри, се хсӕн цӕгатирыстойнаг кафӕг Плиты Герман. Уый банысан кодта сывӕллӕттӕн сӕ цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Бӕрӕг уыд, уыдон хуымӕтӕджы сӕ змӕлдтытӕ кӕй нӕ ахуыр кодтой, фӕлӕ ӕнкъардтой музыкӕ, импровизаци кодтой ӕмӕ алы равдыстмӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой. Лучшее использование пространства этого танцевального Битаев Тимур. Чемпионаты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Бекъойты София бацахста фыццаг бынат, Кокойты Виктория дыккаг, ӕртыккаг та Къӕбысты Адель. Фӕлӕ хорзӕхтӕ ӕрмӕст уӕлахиздзаутӕн нӕ лӕвӕрдтой сӕрмагонд номинациты ма нымад ӕрцыдысты иууыл тынгдӕр кӕй бахъуыды кодтой ӕмӕ ирддӕр архайджытӕ. Очень круто, мне понравилось, очень тепло. Все такие заряженные. С девочками что случилось, не понимаю, чем их тут кормят, но они боевые настолько, насколько я не видел, не знаю, ну, я не видел в республиках, чтобы столько девочек в одной команде такой уровень показывали, это сильно. Я, честно говоря, смотрел, ну, помимо основных критериев, я смотрел, насколько они расслабленно себя чувствовали, потому что это вот, Танец невозможно транслировать в напряжении, когда ты себе не веришь. Я прям видно, некоторые дети, они не за победой, а вот именно за приколом пришли, и из-за этого чуть-чуть вот больше у них получилось. Организатортӕ хатдзӕгтӕ скодтой чемпионатӕн. Мадзал рауад растдӕр куыд нывӕзт уыд, афтӕ. Хъӕлдзӕг ӕмӕ ирд ӕнкъарӕнтӕй йемыдзаг. Райгондӕй баззадтӕн, иуылдӕр адӕм нӕм ноджыдӕр кӕй ӕрӕмбырд сты. Ис желающий тӕджрибӕ ӕмӕ дай бог ма ноджы фылдӕрӕй-фылдӕр цы кӕной нӕ сывӕллӕттӕ, цӕмӕй ноджы размӕ ссӕуӕм тынгдӕр, цӕмӕй запредели республики дӕр хизӕм ӕй зӕгъӕм. Джиоты Станислав ма бузныджы ныхӕстӕ загъта чемпионат сорганизаци кӕнынмӕ сӕм чи фӕкаст, уыдонӕн. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын иуылдӕр организатортӕн. Роксана Владимировнайы номӕй райдайгӕ суанг дын чидӕриддӕр баххуыс кодта, уыдонӕн. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны фыццаг чемпионат брейкдансӕй фӕцис къухӕмдзӕгъдӕй, худтӕй ӕмӕ организаторты ныфсӕвӕрдӕй. Фидӕн аз ноджы стырдӕр турнир кӕй ауадздзысты, уымӕй. Хуссарирыстойнаг ленкгӕнджытӕ Цӕгат Кавказы ерыстӕ ӕрхастой бирӕнымӕц майдантӕ бӕрзонд спортивон ӕмвӕзад, арӕхстдзинад ӕмӕ физикон хъомыс равдисгӕйӕ. 47 сыгъзӕрин 32 ӕвзист ӕмӕ 11 бронзӕ майданы ленкӕнӕй рамбылдта Хуссар Ирыстоны иугонд командӕ. Ерыстӕ цыдысты дыууын фыццӕгӕм ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм февралы Налцыччы. Хайад дзы райстой Цӕгат Кавказы 330 архайӕгӕй фылдӕр. Нӕ командӕйы сконды уыдысты 38 спортсмены спортивон галуан «Олимп» ӕмӕ бассейн «Дельфин»-ӕй. Командӕйы бацӕттӕ кодтой Евгения Терлеева, Тъотъоты Хасан ӕмӕ Плиты Ацӕмӕз. Евгения Терлеевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ командӕ уыд хорз цӕттӕ, сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Команда была очень дружная, надо это отметить. Команда прям вот как единое целое. Мне это очень понравилось. Хороший командный дух. Болели друг за друга, поддерживали друг друга. Евгения Терлеева ма банысан кодта, зӕгъгӕ, командӕйӕн ӕнтыстытӕ куы вӕййы, уӕд тренертӕ спортсментӕн сӕхицӕй фылдӕр фӕцин кӕнынц, сӕхи куыд равдисынц, уымӕ нӕ кӕсгӕ. Ахӕм ерысты сӕйрагдӕр у хайад райсын, цӕмӕй рахизой ӕмӕ сӕ бон цы у, уый равдисой, феной ӕндӕр тыхджын спортсментӕ, райсой фӕлтӕрддзинад. Конечно, мы довольны поездкой, но тем не менее не надо слишком высоко подниматься в своих, как говорится, крыльях славы, потому что соперники есть везде, соперники тренируются, и, естественно, каждый хочет занять то самое первое место, на котором мы сегодня находимся. Надо тренироваться дальше, надо смотреть будущее, надо смотреть шире. Арсӕмӕг Захаров ацы спорты хуызӕй архайы фондз азӕй фылдӕр ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ ӕртымбыл кодта бирӕ майдантӕ. Ныр ын сӕм бафтыд ноджыдӕр ӕхсӕз. Иуӕрдӕм запъистӕ зӕнодӕстӕ ма сабизӕджы доит эстафета. Тыххӕй иутюсчен не вдаркодтон, команди работанал, баджы ома ивашикодам расараза. Ма в итоге я вроде бы джахмалин кодтон. Аше соревнование рамбырдтой шымпанзорадон медаль, ма дыууӕ серебряный. Алы спортсмен дӕр равдыста арӕхстдзинад, дисциплинӕ ӕмӕ ӕцӕг спортивон удыхъӕд. Сӕхӕдӕг куыд нымайынц, афтӕмӕй ӕндӕр горӕты ӕмӕ ӕнӕзонгӕ бассейны ерыс кӕнын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы зындӕр у, фӕлӕ сӕ уый нӕ бахъыгдардта майдантӕ рамбулынӕн. Ну, непривычно вот идти с 50-метровый бассейн. Плавали 2 дня по две эстафеты в день. В каждой эстафете по первому месту мы заняли. И за первые места нам давали кубки. Эти кубки пошли в Дельфин и в Олимп. Соревнования дзӕбӕх, мӕ результаттӕ фӕдзӕбӕх кодтон. Дзӕбӕх организатортӕ уыдысты, дзӕбӕх нӕм фӕкастысты, дзӕбӕх судьятӕ уыдысты. Райстон дыууӕ второй ӕмӕ дыууӕ первый. Ахӕм ерыстӕ ӕххуыс кӕнынц спортсментӕн сӕ физикон цӕттӕдзинад, сарӕхстдзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕнынӕн. Информацион рауагъд фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр!